Vous osez défier la reine, Dame Fiora? Quelle audace, même pour vous. La confiance se gagne, Dame Katharina. Vous n'avez pas encore la mienne. Je vois que vous négligez toujours vos devoirs, Seigneur Ezreal. Dame Séraphine, votre musique est un véritable présent pour la cour. Cher Calista, la brise automnale ramène ta lance à mes côtés. Archimage Milio, quelles nouvelles nous apportent vos petits amis? Approchez, loyal sujet. Racontez-moi vos malheurs. Votre tempérament a trahi votre habileté, Fiora. Envoyez mes salutations à la reine de la cour des ombres, Dame Katharina. Peut-être cela ne serait-il pas arrivé si vous étiez plus attentif, Seigneur Ezreal. Une douce défaite est tout ce que je peux vous offrir, Dame Séraphine. Cher Calista, ta trahison me blesse plus que tout autre. Qu'avez-vous vu, Milio? Quel savoir cachiez-vous? Les fées sont des êtres volages. Ne courroucez jamais les fées. Faites place! Ça vous apprendra à ne pas vous incliner. Les mortels sont insensés. Vous deviendrez poussière de fées. Hélas, vous n'avez pas cédé. Nous nous reverrons peut-être. Ne craignez pas la mort. Ne me remerciez pas. Est-ce là votre dîme? Nous prospérons. Il tombe à nos pieds. Je suis une souveraine généreuse. Je vous accorde cette faveur. Je vous offre ma bénédiction. Une reine doit savoir protéger son peuple. Les constructions des mortels sont bien fragiles. La terre reprend ses droits. Même la pierre s'effondre. Les vantardises ne flattent que les imbéciles. Riez donc. Il sera d'autant plus facile de vous voler vos dents. Je me retire pour me renouveler. Malgré tout mon pouvoir, le repos est un luxe que je ne peux avoir. Les bourgeons doivent fleurir, les feuilles doivent tomber, et j'ai du travail à faire. Tel l'automne qui se fane pour laisser place au vert printemps, je reviendrai. Les trompettes annoncent mon retour. Que la prochaine reine soit à la hauteur. Je retourne à la terre. Une mort ordinaire pour une fée ordinaire. Et ainsi renaît mon printemps. Une vie naît de la mort. Le sang de cette terre coule dans mes veines. Je prospère malgré les manœuvres de mes ennemis. Longue vie à la reine! Les fées ne meurent jamais. Cet affront ne restera pas impuni. La mort ne saurait arrêter une fée. Accepteriez-vous une faveur royale en guise de paiement? Quel trésor conservez-vous? Le don d'une fée vaut son pesant d'or. Les yeux de la forêt observent. Je vois toutes choses en mon royaume. Monte la garde. Une protection contre les ténèbres. La curiosité est un vilain défaut. Je ne tolérerai pas les espions. Quelle insolence! Ah, la bénédiction de la nature. Les saisons changent, et moi aussi. Mon pouvoir fleurit. Un présent? À qui le dois-je? Assistez-moi! Oyez! Prenez garde à nos ennemis. Votre reine arrive. De simples lutins à reine et chevalier royal.
Nous avons fait bien du chemin, Callista. Je suis la reine des fées. Puisse mon règne perdurer. Je mettrai fin à cette bataille, comme à toutes les autres. Les saisons ne se soumettent qu'à ma volonté. Les fées se prosternent devant ma couronne. En ferez-vous autant? Je vous offre mes pouvoirs de fée. Vous m'offrirez la victoire. La reine incarne la volonté de la nature. La forêt m'appelle. J'entends les murmures des arbres et les secrets de la terre. Toute chose retourne à l'eau. Ce ruisseau babille si gentiment. J'étais insouciante autrefois, mais la couronne apporte son lot de fardeaux. Les arbres brûlés en temps de guerre refleurissent grâce à la paix. Pour chaque printemps fleuri, le froid de l'automne. Pour chaque hiver mordant, la chaleur de l'été. Une reine qui fut autrefois l'une des leurs est peut-être ce dont notre peuple a besoin. Je n'ai pas choisi cette couronne. C'est elle qui m'a choisie. Par-delà les cercles des fées et les bois profonds, mes sujets font fleurir nos boutons. La cour attend que je fasse la moindre erreur. Leur patience pâlira face à mon sang-froid. La paix est un choix que nous devons faire constamment. Je chassais le gel de chaque bourgeon et recouvrais chaque brin d'herbe de rosée. Pour eux, je suis leur reine. Mais au fond, je suis toujours Dara. Oh, merveilleux monde, qui contient de pareilles créatures. La terre elle-même est à mes ordres. Il n'est pas de plus grand courage qu'être gentil. Quelle vérité m'échappe encore. Ils portent tant de masques qu'on se croirait à une mascarade. Les plus belles fleurs cachent souvent leurs épines. C'est dans un sol humble que les plus grands arbres peuvent pousser. Une couronne, une cour, une reine. Notre royaume grandit, la couronne perdure. La brise sur mes ailes est un baume pour mon âme. Quelle trahison se prépare dans ma cour. La tête qui porte une couronne ne se repose jamais avec calme. Les manières sont une forme de politesse. Pas de bonté. Les fées n'oublient jamais une dette. La politique est d'un ennui. Ma cour incarne la lumière et la beauté. Il est si rare que je quitte le palais. La confiance est un luxe que je ne peux me permettre. Rendez-vous! Vous me vexez! Disparaissez! Restez là! Vous ne m'échapperez pas! Plus un geste! Votre vie m'appartient! Cessez de bouger! Vous voilà liés! Promptement! Par précaution! Allons-y! Germez! Avancez! Cercle des fées! Floraison! Il suffit! Sanctuaire! À moi! Soulevez-vous! Sentez ma puissance! Le courroux de la nature! Entendez-moi! Incline-toi! Quel est votre nom? Halte! À genoux! Vous êtes d'une trempe banale!
tempête automnale. Crue printanière. Prenez garde. Feu estival. Servez votre reine. Morsure hivernale.